wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kita. Kali ini kita akan membahas gimana menerapi anak kita yang sering sakit batuk, pilek, pusing, dan radang tenggorokan. Itu adalah penyakitnya yang sering anak-anak alami. Mudah dan jangan pernah khawatir untuk para bunda-bunda, ini tanpa biaya, gratis dan bisa dilakukan sendiri. Gak ada yang sulit kok. Yang penting kita ada usaha, ada niat, pasti akan bisa kita lakukan. Untuk pertama-tama, ini kan tengah ini adalah tulang punggung. Tulang tengah ya, tengah ini kan ada tulangnya ini. Ada di pinggir kanan kiri ini ada tulang belikat. Untuk terapi batuk, pilek, pusing, radang tenggorokan itu kita ambil titik sebelah kanan dari tulang tengah, pas jangan pas pokoknya pas sebelah kanannya tulang tengah, dan diambil titik tulang belikat yang paling bawah, lurus paling bawah. Ini adalah tulang belikat, ini tulang tengah, ini adalah tulang belikat kiri, ini tulang belikat kanan, ini tulang tengah. Jadi ya kita ambil aja di titik sini, kita kita pijat pelan-pelan ya, jangan digunakan full tenaga karena ini kan masih anak gitu. Kalau kan kasihan juga kalau di full tenaga mesti akan sakit gitu. Ya kita dengan feel kita lah, dengan perasaan kita, seberapa sih yang harus kita tekan. Ayo kita yang mulai ya. Untuk minyak, saya biasanya gunakan minyak zaitun karena lebih enak sih kalau minyak zaitun, dan insya Allah lebih aman. Langkah pertama, sebelum kita melakukan pemijatan, kita berdoa dulu dengan keyakinan kita masing-masing. Biasanya kalau saya sih pakai Al-Fatihah. Kebetulan anak saya lagi pilek, lagi batuk, dan agak hangat badannya. Kita tuangkan minyaknya, punggung. Kita usap-usap dulu sampai merata minyaknya. Jadi kita pijat titik sebelah tulang punggung sebelah kanan, pas segaris tulang belikat yang paling akhir ini. Ya kita pijat, pijat, pasti akan nangis tuh. Kalau akan terasa sakit pasti akan nangis. Ini anak saya udah mulai bereaksi. Kita pencet ke arah ke kanan, segaris ke kanan, pencet, sampai ke atas lagi, apa ya? Pencet. Alhamdulillah untuk beberapa tahun ini anak-anak saya nggak pernah, sangat jarang sekali ke dokter apabila sakit pusing, pilek, radang tenggorokan. Ya saya terapi sendiri, dan juga sangat jarang sekali minum obat-obat kimia. Ya bukan saya alergi sih, cuman kan kasihan juga sih untuk anak seumur 2 tahun kalau dikasih obat-obat kimia, kasihan juga. Sering-sering ke dokter juga ya kurang bagus juga kan gitu. Kenapa enggak kalau kita bisa nerapi sendiri? Ya, kita pijatkan ke arah kanan. Ini bisa juga, bukan hanya bisa untuk anak kecil, untuk orang dewasa pun bisa. Di depan, ya seperti ini. Tapi kan kalau orang-orang dewasa
tenaga kita harus full karena kan beda loh antara anak-anak sama dewasa kan udah beda gitu loh. Tenaga kita harus full pijitnya biar terasa. Kalau anak-anak kita pencet sedikit aja udah terasa dia dan gampang, reaksinya lebih cepat anak-anak. Dewasa kita harus full tenaga. Terus sampai merata, kira-kira. Ini kan terasa di sini kan merasa apa ya, agak bengkak gitu loh anunya. Kulitnya agak rasa bengkak, dagingnya itu rasa bengkak gitu loh. Jadi nah ini istilahnya kalau Jawa itu gerinjel ya istilahnya. Kita ambil lemas kira-kira 5 menit lah kita terapiin terus. Ini sebelah kanan. Setelah itu kita ambil sebelah kiri, sama juga sebelah tulang punggung tengah ini pas ya, terus ambil lurus dengan tulang belikat yang paling akhir ini ya, lurus ini kita pijat searah begini. Nah, ini udah reaksi ya saya ya. Udah mau nangis. Sudah terisak-isak udah. Ya jangan kita gunakan tenaga full, kasihan juga masih. Udah nangis kan. Udah nangis. Ada yang gerjel-gerjel, ini ada setelah tulang ya, ini ada gerjel-gerjel lah. Ini kita ambil aja, kita pijit aja, kita terapi di sini. Nggak apa-apa, insya Allah aman, nggak ada overdosis, nggak ada, insya Allah aman. Yang penting kita pijat jangan fullkan tenaga kita ya, kita ambil lah setengah-setengah dari tenaga kita ya, kita pijat. Insya Allah aman. Kita pijat ke arah kiri, kita geser. Kita lemaskan, yang kita usah-usah. Ambil lagi sejajar dengan tulang belikat ya, sejajar yang paling akhir ini ya, ini kan akhir ini yang tulang belikat kan sini. Ini tarik lurus kayak ini ya, ini ambil ini ya. Untuk sakit radang tenggorokan ya, kita mungkin itu yang sering anak-anak kita alami. Amandel itu juga sering. Kalau amandel radang tenggorokan ini memang agak susah, tapi kita harus telaten mungkin sehari, tiap hari kita terapi. Tiap hari kita terapi gini, insya Allah akan ada perubahan dan insya Allah akan bisa sembuh. Semua tentu atas izin Allah sih. Ya, ini.
Dan yang paling pernah anak saya yang tertua sih, anak laki saya pernah sakit herpes. Saya ambil juga kayak gini. Alhamdulillah selama akhirnya 3 hari, saya tiap hari saya terapi gitu. Terapi gitu terus 3 hari dia udah sembuh dari herpesnya. Bahkan herpes kan cuma penyakit kulit, tapi penyakit kulit yang sangat gak enak ya karena panas badan. Tapi saya ambil titik ini sama titik ini. Alhamdulillah selama 3 hari kering. Cuman ya yang gatal-gatalnya saya olesi dengan minyak zaitun. Alhamdulillah berapa tahun ini anak-anak saya sangat jarang sekali ke dokter dan sangat jarang sekali minum obat-obatan kimia. Ya cuma ini aja yang saya lakukan. Udah, kita lemeskan dulu semua badannya, lemeskan. Terus setelah itu kita ambil tulang tengah ini, yang paling tengah tulang ini kita pijat ke bawah. Bagian ini kita bagian relaksasi ya badan anak kita. Nah, ini relaksasi. Setelah itu kita lakukan doa untuk dia. Kalau saya tetap Al-Fatihah aja sebagai doa. Jadi usap-usap. Ya, udah begini aja, udah. Insya Allah akan mengalami perubahan. Jangan lupa subscribe and like. Subscribe itu gratis kok. Udah sekian dulu ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.